Di sebuah kostan di kota sejuta cerita, para penghuni pada akrab satu sama lain, termasuk di media sosial. Satu malam, seorang cewek pun curhat di grup WA kostan, mengeluhkan suara nyanyian cowok sebelah kamar yang sangat kacau, sampai-sampai ia mimpi konser dangdut setan. Riuh ramai komplain pun berdatangan, sembari menimpali keluhan sang cewek. Serius, dengkulku sampai bergetar rasanya, ujar salah satu teman di grup. Dan seperti petir di siang bolong, seorang cewek lainnya membalas. Maaf ya, itu pacar aku suruh pindah kostan deh. Suasana menjadi hening. Masing-masing anggota grup tampak terkejut dan langsung meninggalkan grup, meninggalkan cewek pertama yang masih mencoba mencerna kenyataan. Dalam kesendirian, ia putuskan untuk tidur menggunakan headset setiap malam, mencoba menenangkan hati dan pikiran yang terganggu.